New Zealand Tonge Wellington to Ari Chisi Tungje Blinken ki New Zealand Silon ta Chisi Lunchen da Jente Nambe Kabla August Shaba Arita Inyu Australia Che Gegasun Wala Denja Tudun Shaba Thi Nangla Dewa Chena Gasu Yoji Judu. On AUKUS, as we continue to develop it, August Tela Nganju Mutudu Yerge Tongi Yola Nganju New Zealand ta Nyamle Ba Shenamgi Dewa Che Gyu Gasu Shuyu. New Zealand ni yije timbu yebe nyamle bashi yenche songdu. Duncha dir chisi chungji Blinken ta gyasong chungji Austin namni shide gyazu cholin gega Papua New Guinea ru pebatang chongga genkam na Amerike shungzab khan sanzu na yobare. Nedun keba khaji ki Amerike tekudu dewa yarge tongyu bezun cheshin yorji ari lungting khan judu. Washington is taking the Pacific Islands. Jiliji donggu ge shibju shenga lonju la ma yowane song tingsa Amerike shide gyazu cholin gigab khala tonang chewa cheshin du te gyumzen zoni Amerike shungzab khan zuzang re jijudu. Australia chisi chungji tha gyasong chungji namni ki khone nyambe pembuda jewe kabla denja ki dewa cheru dongju ne nedun shen zo shik reji nedun kebe judu. In Australia, there is this bigger. Australia shungla gyason nibo cher tongyu nedun chimbu rela Australia da dewa mangshi su de inyul dewa thude gyana ne nyanda lep shimba khajik ngongo chegu yorji judu chongaru phepkap tungji Blinken ki gyana ki ngakudu maza zugyu tha ma ki ledun yake tongwa ni kangge chin re judu there has been some. nganju dadang thone chedang khajik kangge ji redu Pena 초송 당와라 침게 톤에 진주 수비 요바 테니 nye gyana shungda nyamdu tekar nembergone lenglo cheyu chijudu gyana shungi gyonjul ngolen chigi meba mase konzu nyamlela shidi gyazu cholin gigab ki shungda mimagi gasu topki yoji judu nezu de pabgyu ki nyandu shuken sunamyan zom yen